эшъёсы! Эфирын «Верам потэ» программа но мон, Светлана Добрякова. Та программаямы кенешон нуиськом верам потоно туспуктэмъёс котыр. Та вӧсь йылол ортчиз ар пумын, 10-тӥ толсуре, Башкортостанысь Татышлы ёросысь Улысь Балтач гуртын. Озьыен, туннэ мынам ӧтем куноосы но туж кыдёкысь вуизы. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Тодмато али тӥледыз. Эдуард Бурханович Рахимзянов, Башкортостанысь Татышлы ёросысь Улысь Балтач гурт поселенилэн тӧроез. Собере Гарифанов Фархулла агай, со та гуртысь ик ветеран кенешлэн кивалтӥсез. Кыдёкын-а йӧтӥз сюресты, туж кыдёкысь вуиды но? Ну, туж матын но ӧвӧл, туж кыдёкын но ӧвӧл. Ну, ӵем-а ветлыны луэ Ижкаре? Куинь сяка но ӝыны лыктӥм ини, туж. 260, где-то навигатор. Ну, тазьы иськемъёсты учконо ке, кыдёкын ӧвӧл кадь, ну, татын Башкортостан, Удмуртия, кусыпъёс вань ик, о ведь? Кусыпъёс вань. Ветлӥськом ми Ижевске. Вӧчыло, шумпотыса лыктӥськом очеказы. Ярам, туннэ но тани лыктӥды тӥни та туспуктэм котыр вераськыны, Багыш вӧсь. Та ортчиз тани кемалась ик ӧвӧл. Фархулла агай, тӥлесьтыд юалом дыр, малы ке шуоно, ӵапак тӥ та гуртын та йылолэсь утись луиськоды, шуом, радъясь, о ведь? Багыш вӧсез, конечно, в первую очередь ортчытӥськом ми. Арня улса мур вӧсь ортчытӥськом. Багыш вӧсе люкасько 10 гуртысь калык, вӧсясьёс. Туэ но сомында люкаськиз-а? А мур вӧсе люкаськом ми уже 12, мукет территориысь но вуыло, мукет хозяйствоысь. Поселениысь. Поселениысь. Кык поселение огинтые мур вӧсе люкаськом, Багышез асьме поселениысь гинэ. Но калык толалтэ куазен туж уг люкаськы, потому что... Тани та, туэ тани тазьы люкаськиз, о ведь, ну, кылем ар пумын ни, шуом. Туэ тани тазьы гинэ люкасько, марымез, ужасьёс таосын, весь ваньмыз ужасьёс таос. Кызьы со радъяськоды, кызьы ортче? Кудӥз вы ворттэ, кудӥз пуртэ сьӧрын ветлэ, кудӥз только мар пуртыез гинэ шайласа кылле, чакласа. Туэ нуналысен туж дана люкаське калык. Азьло туж ӧд люкаськылӥз вал. Али калык та вӧсе ветлыны башлазы. Кутскизы, о ведь? Со тӥляд со сям-йылол выльысь улӟыттэм, яке сое тӥ вот арысь аре вот одно дугдылэ сое ортчытъямысь? Вашкалаысен, шуом. Та мон тазьы кутски 2011-тӥ арын. Солэсь азьло ик мыным башлам вал, калык ветлымтэесь, пиналъёс ӧй вал ни. Али татын ветло куинь пенсионеръёс, монэным башта, ваньмыз пиналъёс, ужась калыкъёс. Кудӥзлы ке вуэм семья басьтэмъёс, тӥни соос гинэ постоянно ветло. Но семьятэм мурт одӥгез гинэ пока милям, сое дышетӥськом. Кызьы мед тӥ медам вунэтэ покчиысен, пиналысен, шуом, та вӧсез ортчытон понна. Нош тӥ асьтэос дышетскиды-а со тоже кинлэсь ке но адӟем карыса? Ну, дышетско. Ми кык-куинь марымысь люкам инде куриськон марымъёссэс, кылъёссэс. Алтау гуртысь, Бурайский районысь, Янаул районысь. Общий кариськыса, сыӵе кылъёссэ огинтэ люкаса, уже со буйынча мар кариськом инде. Куриськисьёс. Багыш вӧсен курисько вить кузя, значит, вить ӧж пудо вандӥськом. А уже мур вӧсе вить пудо вандӥськом. Вить пудо вандэм бере, ну, тӥни собере кык поселенилэн территориез, соос кыкез отысь курисько, асьсэ гуртсы понна, а куинез уже милям поселениын курисько. Татын, ну, берло аръёсы калык сётэ пудо. Кызьы шуод, ну, шумпотыса шуод инде сое, марын карыса, тӥляса сётэ марымлы, вӧсьлы, вӧсе ветлон башлам бере. Калык туж дуно уг ни марын карны, уг ни курны. Ми сое писькенерзэ шуом. Писькенерзэ октӥськом калыклэсь. Бушен. Бушен, да. Ну, уксё но. Собере уксё сёто. Со уксёлы, пудозылы обратно сётӥськом, и ветлӥсь калыклы, ужась калыклы кӧня ке сётӥськом. 100 манетэн отын, 150 манетэн, лымбыт ветло, кезьыт луэ куд-ог дыръя. Гурт кивалтэт талы юрттӥське дыр ни, о ведь, коньдонэн но. Юрттӥськом, куро каза, я техника куро сюрес усьтыны. В общем, тырмаськом инде. Азьло мур вӧсен просто сыӵе открытый интыын гинэ ортчыто вал. Соин сизьыметӥ арын ми тани хозяйствоен кивалтӥсь, СПК-ен кивалтӥсен ӵош вераськыса, калыклэсь кылзӥськыса, отчы корка пуктӥм. Сое весь чебертӥм. Корка шуод-а, куала шуод-а? Корка со. Корка ик, а. Корка, да. Ӟучен молельный дом шуиськом инде ми сое, ӟучен, тазьы ми возь корка шуиськом. И отын тӥни уже ужасьёс, куриськисьёс толалтэ пырыса шунтӥсько. Ну и вообще, возь дыръя отчы бадӟым куноос, любой адями пырыса может отчы пушказ чай юыса потыны, жуг сиыса потыны. Соин тӥни. Куриськон шуиськом но, Фархулла агай, мае куриськом? Куриськом ми тулыс башласа пудо-животъёслы, кизем узьымъёслы мед тыглалтозы шуыса, сьӧд, ну, куазь умой мед зороз, сильдао медам лу, калыкъёслы шумпотон мед луоз, ӟу мед тыдалтоз, сыӵе тӥни маръёсыз вераськом. Собере нылпиослы вазиськом, нылпиослы тазалык мед луозы, висёнлэсь мед кутӥськозы, наркоманилэсь медам, наркоманилы медам дыше. Сыӵе тӥни маръёс, куриськонъёс, калык понна тырмашса куриськом. Ну, тӥни та тани ӟеч сям, шуом али, тӥни со «Трезвое село» ӵектос улэ, программа улэ пыртэмын, о ведь, кызьы мон валасько. Вералэ со ӵектос сярысь, программа сярысь. Ну, милям республикаын сыӵе программа вань, «Трезвое село», со 2011-тӥ арын уже башлам, но асьме доры тани буквально туэ, берло арлы гинэ более активно ми кутским сое асьме районын со программаын участвовать карыны. Туэ тани как-то ми сое туж серьёзно но воспринимать ум каре. Но туэ тани милям мукетгес, сое уже, со сярысь мукетгес учкиськом. И туж серьёзногес уже башлам сое программалы пыриськыса, план лэсьтыса, оргкомитет, мероприятиос ортчытыны башлам. Вот. Ну, малы программа со кулэ, потому что действительно гуртын, мар веранэз инде, не только гуртын, вань сыӵе проблема, это вина юон инде. Артыкзэ тодытэк ӟучъёс вань ведь инде. Семьяез сорӥсько, бӧлисько, нылпиос страдать каро, соин вань ини со, хоть кытын но сыӵе муртъёс. Вот. Соин та программаен вань возможность кӧня ке но ситуациез, в данном случае гуртын милям, да, ведь, кызьы ке но айбат пала умоятон понна, азьпала лэсьтыны инде. Вот, ну, соин ми вот туж дана гинэ мероприятие ортчытъяськом. Со кин сыӵе вань пиос особенно, кин семьяез ӧвӧл кинлэн, да ведь, сыӵе улосо луэмын со. Соос секытгес уло, соосыз постоянно тырмаськом мероприятие пыртыны, то тани шахматэн шудытыны, то ещё мар ке со лэсьтыны, чтобы соос немножко хотя бы соосын, хотя бы временно ке но мукет марым луоз, малпанзэ, да, воштӥськоз пока, мукетзэ, да. Али мон кык муртэн вераськи уже, соос соглаш мыныны на лечение. Вот, соин мыным уточнить карыны кулэ сое, тодышаны точно, и мон ачим риза, ну, соосыз Уфае на лечение. Лечение бесплатное, шуо, да ведь. Вот. Вот. Поэтому, конечно, та программаен, наверное, кесэг гинэ, та программаен гинэ уг луы дыр со сыӵе аламаез быдтыны. Югдурез быдтыны, ой. Раз это быдэс дуннеын сыӵе проблема вань со, да ведь. Но всё-таки мон уллясько, кӧня ке но кем дырын, наверное, луоз. Луоз та. Ну, тани учконо ке, тӥни со лулчеберетъя ужрадъёсын, культурной, шуом, ужрадъёсын гинэ сое ведь югдурез тупатыны уз лу, вот, шонер тӥ вераськоды, эмъяны нуыны кулэ, ведь эшшо тани кыӵе ужрадъёсты чакласькоды на? Ну, вузкаронэн но тани тӥ верады ведь. Бон соиз но вань отын. Та программа данак солэн критериез, да ведь. И солэн туж данак уксё выделяться каре, республика выделять каре, тани 40 миллион уксё, рублей выделять каре республика, тани туж бадӟым уксё. Вот. Малы ке шуоно, милям глава республики туж солы каты бадӟым внимание уделять каре. Кызьы со ужаны башлаз, сразу со первый пуктӥз задача, это нелегально кин вуза, соосыз, это, шедьтыны. Курыт юонэз ведь. Винаез отын, мукетзэ, алкогольный напиток, кин вуза, соосыз шедьтыны, кутыны. Вот ми сразу как бы кутским со бордын. Нет, даже мало сыӵе муртъёс потыло всё-таки. Али но сыӵе муртъёс вань, кудӥз соин прибыль лэсьтэмзы потэ. На горе других прибыль лэсьтэмзы потэ. Вроде сыӵе вакытъёс ортчизы инде, конечно. Но нет, нет, но сыӵе муртъёс потыло. Вот. Заниматься кариськом сыӵе муртъёсын. Ну, тӥни та тани вӧсяськонлэн но, вӧсьлэн но валтӥсь ужпумез, шуом, юонтэк адями юыны кулэ ӧвӧл, тӥляд отын ужпум тоже пуктэмын, о ведь? Вӧсь дыръя, вӧсь бере азьло курыло вылэм сыӵе тӥни, ну, мармес. Сям вылэм, о ведь? Ну. Но юыны. Уже мон пуксем бере, тырмоз, пиос, давай, трезвый, мар, уйласа басьтомы таӵе мар ужез шуса. Милям пересьёс но тани дышето вал, песятайёс, вӧсь кылиз, всё, ужаны уг яра, вина юыны уг яра. И ми сое как бы со верамъёсыз тани яра пыӵаз со мынам, и мон лично сое тырмасько, и мукетъёс данагес но сое вот это придерживаться инде. Тӥляд гурт поселениды, мон тодэмъя, али элькун уровене потыны дасяське, шуом, о ведь? Али муниципальный тырмаськом, но вань милям надежда, что ми потомы ещё бадӟымгес уровене. Вот. Соин туж данак уж азьпалан. Со июнь толэзь бӧрсьы мынытӥсь та проект инде. Ну, конечно, мон туж уг уляськы, уг малпаськы, что ми, может, победитель луомы, да ведь, но мон улясько, что всё-таки та проектлэсь файдазэ адӟоз калык, асьмелэн гурт адӟоз айбатзэ инде, положительныйзэ. Мар ке но ми быгатомы лэсьтыны шуыса. Ну, сыӵе чыжаськись адямиос ӧвӧл дыр, малпасько мон, пумитъяськись. Ну, пумитъяськисьёс вань со, вань-а? Вань со, но сое гинэ вормыны быгатом, наверно. Тани интересный марым верало мон. Ма, ӝыт телефон звонить кариз. Басьтӥмы сое, кин со, одӥг гуртысь агай мурт инде. Мон пе кылӥ, что монэ пе лечение тэлиськоды. Ми как раз огазеяськон луиз, вераським ми отын со сярысь, мыным пе веразы, что тон кандидат шуыса. Мон тракторын но кыскыса ке но уг мынӥськы. Ну, мон солы пайми, да. Но адями действительно, реально со воспринял сое, да. Вот это вот мон вывод лэсьтӥ инде. Мон шуисько, тӥледыз насильно нокин но уз нуы. Тӥ солэсь эн кышкалэ. Да. Это всё добровольно луоз шуыса. Не озьы луиз со, интерес. Ас понна серек ясаны басьтӥмы. Тӥни та тани улын Балтач гурт-а та? Та улысь Балтач гурт, с высоты полёта, птичьего полёта. Ну, пичи гурт ӧвӧл. Пичи гурт ӧвӧл. И вералэ, вот, тӥни та гуртлы али тырмиз 350 ар. Да, 350 ар. Ну, ми 350 арзэ туэ кылем арын ортчытӥм. Ну, фактически, точно сое дурысьтыз кин бон вералоз, ку кылдэм, потому что огез озьы шуо историк. Мукет книгаын тазьы гожтэм. Ну, милям тау верам потэ краеведъёслы, кудӥз татын уже ӧвӧл ни та дуннеын, это Радик Такович Зайдуллин, со данак ветлӥз архивтӥ. Собере верам потэ тоже сыӵе ӟеч айбат кыл, это Ханиф Муллаевич Баймиевлы, кема ар ужаз председатель со асьме хозяйствоын. Вот соос туж бадӟым уж усьтӥзы, вот, башлатӥзы по краеведению. Соослэн ветлэмзыя ми тодӥськом данакзэ инде. Хотя пересьёс но тоже кӧнязы ке верало вал сое пиналъёслы. Вот. Соин со шур котыртӥ дыр вуж, нырысетӥ кылдэм урамъёс, о-а? Тросэз выль урамъёс дыр ни. Вот та центральный урам, тани адӟиське, это вуж урам, да? Вот со вань урамъёс, со собере кылдӥллям. Со вообще выль урамъёс. Татын кык урам гинэ вал со гурт. Ну, каты будӥз ог вакыт. Строиться карылӥзы каты гинэ. Ну, пуктӥсько тани туннэ но чебер юртъёс. Ну, ӝутско тазьы, да, коркаос чебересь, айбат ӝутыло, тырмашо. Муртъёс но озьы ик шуо, тӥляд, пе, марым, мукет ог палась лыкто но, весь профнастил, кирпичный коркаос, аман, аман, это адями калык тырмаше, хотя туннэ ӝутоно корка секыт, секыт, но тырмашо. Данак милям пинал семьяез по федеральной целевой программе ӝутылӥзы, татын уже ми тырмашим соосыз, со сюресэ лэзьыны. Вот. Дорады уж вань, о ведь, озьыен лыкто соос? Мар ужаны вань? Уж интыос. Ужъёс туж данак ӧвӧл, но милям тракторный гаражмы вань, ферма. Та гуртын. СПК пока вань, ну, сельское хозяйство, мар, валаськоды инде, туннэ нуназе туж это проблемаез данак инде. Всё-таки вот, А кызьы, кинъёс та гуртын уло тросгес, удмуртъёс яке пӧлазы ӟучъёс? Удмуртъёс, удмурт. Удмуртъёс уло. Таш-таш удмурт гурт шуоно со. Удмуртъёс уло, да. Вераськиськоды куспады кызьы, кыӵе кылын? Та удмурт сямен, удмурт сямен вераськиськом. Ну, жаляны вераны кулэ ини, что тани нылпиос тани школысь берто соос урамын, пумиськиськод но, здравствуйте шуо. Или ӟуч сямен куспазы верасько. Соиз вань инде, вот. Соиз вань инде, конечно. Но школаын али дышето? Но школаын дышетско. Дышетско, родной язык вань. Родной язык. Вань, вань. Детсадысен башлало ини, детсадысен уже пиналъёс ӟуч сямен вераськыны башлало. Соин марым карыса кошке ини ӟуч сямен вераськыны нылпиос но. А кызьы мон тани тоже паймон йӧтэ, тӥ удмурт сямен вераськоды, удмурт, удмурт шуиськом ни, ведь, но башкирин, всё же башкиръёс пӧлынгес. Кин тӥ шӧдӥськоды асьтэдыз? Может, та шонертэм юан, но вот со мыным тунсыко потэ. Вот кин шӧдӥськоды? Калыкен. Удмуртъёс-а, башкиръёс-а, яке? Калыкен вераськон куспетӥ ик башкир сямен но мар кариськом ни, башкир, ну, татар, башкир, удмурт сямен, удмурт сямен вераськом. Ижевске лыктыса, мон очень шер кылӥсько удмурт кылэз. Ну, милям сыӵе ӧвӧл инде, ми мынӥськом ке райцентре со, администрация района со, любой учреждение, ми кепыраз ум кылӥське. И бигеръёс но, башкиръёс но уг пайме соос, как это обычное дело, вераськом, огзы но обижаться уг каро. Соин милям со ласянь вообще капчи. Обижать уг каро нокин но. Нокин но. Ну, ёросады трос-а удмурт гуртъёс? Вань гинэ, вань гинэ, трос, трос. Ӝыныез шуыны луоз-а? Ӝыныез ӧвӧлгес, но где-то одна третья вань. И тӥни та вӧсь сям тӥ дорын гинэ, соос мукет гуртъёсты ӧтьыны тол вӧсе гинэ быгатӥськоды шуиды, о ведь? Мукет гуртын но вӧсяло. Ва, вӧсяло-а? Вӧсяло. Милям удмурт гуртъёс районын вань гинэ соос. Но тазьы гинэ верам дыръя, точно кӧня калыкзэ уг тодӥськы. Милям гинэ тӥни 11 домлэн, 11 гуртлэн одӥгез быриз, 11 гуртлэсь. Одӥгез бигер гурт. Одӥгез бигер гурт. Бигер гуртъёс уг ветло, конечно, соос вӧсе. Соос. А татын милям гурт пушкын бигер ке но улӥз, ӟучез ке но улӥз, всё равно соос вӧсе ветло. Уже ми палась, марым, уважать карыса. Жены, ава удмурт луизы ини соос. Удмурт сямен но верасько. Ӟуч сямен но верасько соос. Может, гожтэмез соослэн башкирт или отын татарин, а ми сое удмурт шуиськом, да, асьме куспын. Нош Удмуртие кошкисьёсыз вань-а? Удмуртие вань. Удмуртие кошкисьёс вань. Вань. Ну, милям данакгес кошко Пермский крае инде. Удмуртие но мынӥсьёс вань-а? Тӥ палась вань-а асьме татын сыӵе кизилиосмы, кинэн ми данъяськиськом, шуом, тӥ палъёс? Вань, кинъёс? Вань, вань. Ну, тани мынам аслам ик абызи татын улэ, кемалась инде татын. Абызи, атай, ну, тазьы верад ке, атайлэн двоюродный братэз, Саяфаров Ариф Фархуллович, почётный, заслуженный нефтяник Удмурт Республики. Татын тани улэ со, семьяез татын, нылпиосыз татын инде, нылпиосыз, правда, уже удмурт кылыз уг тодо ни, ведь? Уг тодо, валало, валало, но вераськыны, уггес вераськыны уже. Мынам внучкае татын улэ тани. туэ гинэ лыктӥзы. Семьяе потса, татын уло. Уло татын но тоже арынъёс, Башкириысь лыктыса ке но. А кизилиосмы вань-а сыӵе, тодмо кизилиос? Кизилиос. Ну, может, ёросысь, шуом, не тӥляд гуртысьтыды, а ёросысь кин ке потэм муртъёс татчы Удмуртие лыктыса кизили луизы, кырӟась-а, яке кин ке сыӵе учёный? Ну, учёнойёс вань милям, конечно, но соос Удмуртиын ӧвӧл, Уфаын. Ну, кизилиос тани, тӥ вань, наверно, калык Удмуртиын тодэ дыр со Алёна Тимерхановаез. Тодӥськом, туж умой. Вот, ми туж чебер кырӟась апай. Со тоже асьме ёросысь потэм. Вот. Ну, собере писательёс вань асьме ёросысь. Ну, асьме гуртысь ӧвӧл со. Это вот Безовка гуртысь, да? Фатих Пукроков. Собере тани заслуженный художник Российской Федерации, народный художник Удмуртской Республики. Минсадык Гарипов. Минсадык Гарипов. Тӥ палась потэм. Да, ну, даже со мыным как бы туган но луыса потэ со. Туган со кин? Туган — это родственник, да. Родственник. Ну, милям мукетгес туган со. Возлюбленный. Да, тӥ ведь не озьы луыса потэ инде. Милям озьы шуиськом инде. Ну, тани туж адӟиськом, тӥляд гуртты азинске шуыса, о ведь, вот гуртоослэсь кичӧлтонъёссэс, тани инициативаоссэс улонэ пыӵатонъя, оло, кыӵе ке но нимысьтыз уж нуиськоды на. Да. Ну, ми сое кемалась, мон сое уйлам вал. Малы сыӵе программа ӧй вал? Малы ке шуоно, гуртын ведь бюджетэз совсем пичи солэн. Мар гинэ карод, а кудын-а солэн проблемаез. Малы сыӵе программа уг лэсьты шуыса. Ми ведь кызьы ужаны башлай, ми сразу башлам урам лэсьтылыны. Калыкен вераськыса, уксё люкаса, кин ДТ-ен мынэ, кин аслаз тракторен, кин машина, кин кызьы быгатэ. Азьло капчигес луэ вал. Гравий но, сюй но басьтыны луэ вал, без разрешения, да ведь. Ми сое кутӥськом вал, лэсьтӥськом вал. Ну, естественно, милям лэсьтэм марымгес вал, сыӵе ик, может быть, айбат уг пӧрмы вал. Ну, вот та программаез, не знаю, мон оло куриськем, мынам куриськемъя со программа потӥз. Это куриськемды, да, куриськемды юрттӥз ини. Да, со программа вначале Зауральын гинэ действовать кариз. Собере асьме доры уже по всей республике башлатӥзы сое, 16-тӥ арысен. Ми со борды кырмиським но и ӧм сётӥське ни, ӧм лэзе. Арлы быдэ пыриськом, арлы быдэ вормиськом. Ну, вормыны тоже туж секыт. Валаны кулэ, что каждый быдэс элькунын кӧня гурт, кӧня райцентр, городъёс уксё уг тырмы. Кытын ке но, мар ке но лэсьтыны кулэ. Туж каты зол конкурс. Озьы. Бадӟым конкурс. Озьы, озьы. Ой, секыт вормыны, условиос туж секытэсь. Вот. И, ну, всё-таки ми быгатӥм вормыны, участвовать карыны. И та, мар лэсьтыны и та программаен ми куинь гуртлэсь, ньыль ар подряд куинь гуртлэсь урамъёссэ куллям. Урамъёс страшный вал урамъёс. Пырыны но кадь но, пырыны кадь но ӧй вал. Ми быгатӥм лэсьтыны та программаен, да ведь. Собере тӥни. И трактор басьтӥм. Ну, милям проблема вал это, пожарный автомобиль ми ваим. Министерство обороны сётӥз, гожтэт гожтӥм но. Шудо луим инде. Милемлы сётӥз, Сергей Кожегетовичлы гожтӥм но, милесьтым юало: кызьы бон тӥледлы сётӥзы? Мон шуисько, со милям туган. Туган опять возлюбленный, шуисько, родственник. Вот. Вот, пожарный автомобиль сётӥз, ай, милемлы гараж кулэ луиз, потому что то вот, кытын возёд сое, вот ми та программаен гараж пуктӥм, собере туэ тӥни трактор, кылем арын инде трактор басьтӥм, урам усьяны. Да, урам усьяны, ну, вообще, ужъёс трос инде тракторлы. Вот. И туэ выль таиз арын тоже пыриськом та программае, табере ми басьтыны турттӥськом тракторлы уробо, косилка, ну, приспособление навесное. Малы ке шуоно, шаез кенерон план вань вал милям. Ну, чак гинэ документъёс кылляны кулэ. Соин, соиз азьпалан уже уляськом ми соизэ. Уже егинчи ары план планировать кариськом, потому что это туж бадӟым шай, кин гинэ отын октымтэ, кин гинэ уг кылле отын. Асьмеос но вакыт ке вуиз отчы мынымы. Поэтому надо сое чебертыса кельтыны, пока мон ужасько. Тырмашоно кулэ вал сое. Ой, Эдуард Бурханович, туж бадӟым тау. Фархулла агай, туж шумпотӥсько, данъяськыса кылзӥськисько тӥледыз, туж синмаськымон воргоронъёс. Туж бадӟым тау лыктэмдылы, сокемысь вуэмдылы, таӵе гуртты сярысь верамдылы, музъем но, ужды мынэ шуыса адӟисько. Вот со сям-йылолъёс бордысь гинэ кутскыса, ведь тӥни сыӵе бадӟым ужъёс пӧрмытыны луэ. Сӥзисько тӥледлы со «Трезвое село» вожвылъяськонын но мед вормоды шуыса. Со вӧсьёсты но мед азинскозы, мед азинтӥськозы. Рахмат. Ми ещё дополнить каром, ми тани кыкетӥ конкурс, всероссийский конкурс инициативного бюджетирования вормисе потӥм ещё ай. Москвае ветлыса милемлы Леонид Алексеевич, Алексей Леонидович, извиняюсь, Кудрин лично диплом сётӥз. Со уксё кӧня ке кузьмаз, со уксёез ми тани тоже лэзим со урам лэсьтыны инде. Поэтому... Кыӵе вожвылъяськон вал со, российский? Это всероссийский конкурс инициативного бюджетирования, второй конкурс вал со. Вот, куинь проект отын, быдэс Россиын куинь проект гинэ отын вормизы, и кыкез Башкириысь вал инде. Одӥгез Ханты-Мансийскысь, да, поэтому сыӵе Москвае адӟем вручить каризы, да. Туж зол, туж зол, ӟечкыласько. Вот та малпанъёсты, мылкыдды мед луоз, озьы ведь. Программамес йылпумъяса, туж кылэм потэ башкир, ненег сыӵе кырӟамез но. Ойдолэ тӥляд гуртоослэсь ик учком, кылзом улосчиостылэсь, кышноослэсь кырӟамзэс. Тӥлядъёс ук та? Ансамбльлэн нимыз вань-а? Вылысь Балтач. Вылысь Балтач. Ми Вылысь Балтачысь, Вылысь Балтач. Кусып зэк кылёкыды вал. Пыртолэсь. Костюмъёсын ветлӥсьёсыз вань-а, яке сцена вылэ гинэ пото-а? Пото. Кунокэ. Куноос. Кунокэ ветло. Сюанъёс. Сюанъёс. Сюанъёс таӵе мар но дӥсен ортчыло.